हॅलो फ्रेंड्स, मी मुकुंदा माळी सर BFC इंग्लिश या आमच्या यूट्यूब चॅनलवर आपलं स्वागत आहे. मित्रांनो, या व्हिडिओ लेक्चरच्या माध्यमातून आपण इयत्ता 8वीच्या टेक्स्टबुकमधील लेसन नंबर 2.3 द लिटल रिव्हर या पोएमचे इंग्लिश वर्कशॉप अभ्यासणार आहोत. त्यासाठी हा व्हिडिओ शेवटपर्यंत नक्कीच बघा. इंग्लिश वर्कशॉप क्वेश्चन नंबर 1A. नेम द फॉलोइंग फ्रॉम द पोएम. कवितेतून खालील नावे लिहा. 1. 2 ट्रीज, मँगो अँड पाम. 2. 2 ॲनिमल्स, काऊ अँड जॅकल. 3. 2 सीझन्स, समर अँड आषाढ. 4. 2 नॉन इंग्लिश वर्ड्स, आषाढ and gamcha. 5. 2 different timings of the day, dusk and dawn. Question number 1B. Pick from the poem words that describe sounds. पोएम मधून आपल्याला आवाजाचे वर्णन करणारे शब्द लिहायचे आहेत. 1. चिर्पिंग. 2. हाऊल. 3. बबलिंग. 4. Swill. Question number 1C. Pick out words that describe the flow of the river water. या प्रश्नामध्ये नदीच्या पाण्याचा जो प्रवाह आहे त्याचे वर्णन करणारे शब्द लिहायचे आहेत. 1. मेंडर्स. 2. स्ट्रॉंग करंट. 3. इन्स्पेट. 4. मडी टोरंट. Question number 2A. Find out 5 lines from the poem that contain the figure of speech alliteration. Underline the initial sound of words repeated in each of the lines. आपल्याला पोएममधून ॲलिट्रेशन या फिगर ऑफ स्पीचचे एक्झाम्पल असणारी 5 लाईन्स लिहायचे आहेत. आन्सर 1. अँड काऊज अँड कॅट्स कॅन क्रॉस विथ इज. 2. No sign of slim, the sands shine bright. 3. Girls and boys bathe close to the bank. 4. At dusk and dawn, once their bath is done. 5. They dip washcloths to trap small fish. Question number 2B. Pick out 4 lines that contain the figure of speech. Onomatopoeia. आपल्याला ॲनोमॅटोपोइया या फिगर ऑफ स्पीचचे एक्झाम्पल असणारी 4 ओळी या ठिकाणी लिहायच्या आहेत. आन्सर 1. चिर्पिंग मैनाज थ्रू दॅट साईट. 2. द जॅकल्स ऑल इज हेड देअर ॲट नाईट. 3. द एअर इज राईप विथ बबलिंग साऊंड्स. 4. ॲज द मडी टोरंट स्विल्स अलॉंग. क्वेश्चन नंबर 3. रिअरेंज द वर्ड्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर. खालील शब्दांना आपल्याला अल्फाबेटिकल ऑर्डरने लावायचे आहे. 1. समर, साइन, स्लाइम, सँड, शेड, स्टीर, स्कोर, साऊंड, स्विल, स्ट्रॉंग. आन्सर सँड, स्कोर, शेड, साइन, स्लाइम, साउंड, स्टीर, स्ट्रॉंग, समर, स्विल. 2. बँक्स, ब्लॉसम, बॉईज, बेथ, बबलिंग. आन्सर बबलिंग, बँक्स, बेथ, ब्लॉसम, बॉईज. 3. these, though, to, throng, there, they, trap, torrent. Answer there, these, they, though, throng, to, torrent, trap. Question number 4. What aspects from the poem do the following phrases describe? खालील शब्दसमूह कवितेमध्ये कोणत्या गोष्टीचे वर्णन करतात ते लिहा. A. Their cool shade.
The phrase describe the cool shade of the mango and palm growth. 2. Only knee deep. The phrase describes the water in the river. C. Not too steep. The phrase describes that both the banks of river. D. Housework on the river bank. Household work of women. E. Inspect rivers flood. Ripe with sounds the air. Question number 5. The poem describes two different pictures of the river in summer and in rainy season. Write down 4 points of contrast in the changing scene of the river. या कवितेत नदीचे उन्हाळ्यातील व पावसाळ्यातील दृश्यांचे वर्णन केलेले आहे. नदीच्या बदलत्या दृश्यांचे 4 विरुद्ध मुद्दे आपल्याला या ठिकाणी लिहायचे आहेत. 1. लिटल रिवर वाटर ओनली नी डीप इन समर. फ्लोडेड रिवर इन मान्सून. 2. मेंडर्स अलॉन्ग इन समर. करंट ग्रोथ स्ट्रॉंग इन मान्सून. 3. banks not so steep in summer. Water rises, torrent swirls along in monsoon. 4. No sign of slime, sands shine bright in summer. The village stirs to life, people celebrate rain in monsoon. Question number 6. Guess who I am. या ठिकाणी मित्रांनो आपल्याला एक रिडल दिलेले आहे. तर्क करायचा आहे, आपल्याला हे कोडे सोडवायचे आहे. आय ऑलवेज रन, आय नेवर वॉक. आय ऑफन मर्मर बट नेवर टॉक. आय हॅव अ बेड बट नेवर स्लीप. आय हॅव अ माउथ बट हार्डली ईट. आय लव टू फॉल बट कांट क्लिम्ब अप. गेस हू आय ॲम, प्लीज डोंट गिव अप. आन्सर रिवर. Try to translate the above riddle in your medium of instruction in a poetic form. या कोड्याला आपल्याला आपल्या मातृभाषेमध्ये कवितेच्या स्वरूपात भाषांतरित करायचे आहे. मराठी रूपांतर. मी तर नेहमी धावतच असते, कधीच चालत जात नसते. खूपदा कुजबुजत असते, बोलत मात्र केव्हाच नसते. मऊ बिछाण्याची जमीन असते, पण झोप कधी माहीतच नसते. मुख तर मला असतेच असते, पण खाणे कधी होत नसते. वरून कोसळ्याची हौस असते, पण वरती चढणे शक्यच नसते. ओळखा पाहू मी कोण, सोडून देऊ नका पण. उत्तर नदी. क्वेश्चन नंबर 7. इमॅजिन यू वेर ॲट अ रिवर साइड क्लास पिकनिक अँड स्लिप्ड अँड फेल इन टू द रिवर while playing games. Write in about 12 to 15 lines how your classmates saved you. Answer. It was the rainy season. Our class teacher announced our class picnic to Lonavala to enjoy the scenery of rainy season. 40 students and 3 of our teachers went there. There we settled near a big river. We all were enjoying scenic surrounding. Some students wanted to enjoy swimming in the river, but our teacher did not allow it. So we started playing close to the bank of the river. At once, I slipped and fell into the river. The river was flooded with strong currents in it. I did not know swimming. I started moving away from the bank. I shouted for help. Our teachers and all other classmates gathered on the bank. 3 of my classmates who knew swimming jumped in the river. I was drowning. The 3 of them rapidly came towards me. They held my hands firmly, pulled me towards the bank, and brought me safe to the bank of the river. I was unconscious. Our teacher turned me upside down and removed water from my stomach. I was uneasy and frightened for some time, but I felt well afterwards. I thanked my classmates for saving my life. I shall always be grateful to them. I shall never forget my kind classmates. I hope friends
तुम्हाला हा व्हिडिओ नक्कीच आवडला असेल. व्हिडिओ आवडला असेल तर व्हिडिओला लाईक करा व जास्तीत जास्त विद्यार्थ्यांपर्यंत या व्हिडिओला शेअर करा.